Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kasqankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay iskay takiy runasta, paykuna kanku Japonmanta, paykuna kanku Eiko Kawashima, Ishiwa Suyari nisqa. Paykuna uyarisun. ¿Eh? Imarayku kay suscriptor Sonidos de mi Tierra nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun. Chantapis mañariman kay runa masinchis kay Japonmanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymanta chayman jina yachasun. Imarayku mana noqa yachanichu Japón parlayta kay runa simi Japón nisqa mana noqa chayta parlariy atinichu qankuna ichapis chayman jina qhelqarimuychis. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a dos artistas. Ellos son Eiko Kawashima y Ishikawa Sayuri, a petición del suscriptor Sonidos de mi Tierra. Por él vamos a escuchar y ver una de sus canciones de este dúo, si es son dos artistas o son dos artistas solistas, no lo sé. Pero si ustedes tienen más información, comenten. Así también pedirles a todos los hermanos japoneses que comenten todo lo que sepan con respecto a la canción y a los artistas. La canción que vamos a escuchar es Saketo Namida. No sé qué querrá decir, así que no voy a traducirle al quechua. Ustedes comenten lo que sepan, lo que entiendan, lo que sientan con la canción. Eso es lo que vamos a hacer ahora. Empecemos. Violín, piano, o no sé si es violonchelo, no lo sé, pero ya empezamos. Escuchamos. Cuando los artistas que cantan en otro idioma, se puede decir, cuando elevan la canción o la voz, pienso que están hablando de algún sentimiento muy fuerte. Puede ser de dolor, de amor, de alegría, no lo sé, pero en este caso, no sé, hay como melancolía en la canción. No sé ustedes si piensan lo mismo. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas pichus waj suyusmanta kanku, pichus waj runa simipi takimunku, niman imaynatachus qhaparinku takiyninta, chayman hina noqa t'ukuni noqanchispis hina qhapariktinchis kan imaynatachus llakikunchis, imaynatachus kusikunchis, imaynapichus ichapis kawsayninchis chayman hina kusikunchis, chayman hina takimunku ichapis, chayta noqa nini, ichapis qankuna waj hina t'ukunkichis nimuycha. Kunan qallarina uyariyta. Su mirada, ¿eh? Transmite mucho, es como si estuviera viendo a lo lejos o recordando algo, no lo sé. Noqa nini imaynatachus qhawarin runamasis yuyarisanmanpis hina. La voz diferente, ¿no? Varonil. No importa en qué idioma, cuando esas voces que se han forjado sin micrófono son esas voces que transmiten mucho. Veremos qué es lo que ahora va a continuar cantando. Noqa nini llaqtamasis kay uyarisankichis imaynatachus kay runa rakhu parlarimun, imaynatachus wakin runas kikillantataq unay qallarinku takiyta, kikillantataq takimunku. Kuna Uyarina ima nispachus takimunqa kay takiy runa, chayman hina nimusaykichis, ya? どうしようもない悲しさに包まれた時に女は涙見せるのでしょう。泣いて泣いて一人泣いて泣いて泣き疲れて眠るまで泣いて。 No sé por qué siento nostalgia, melancolía también. Y mis ojitos, no sé por qué, se hacen agüita. El sentimiento llega. Noqa nini llaqtamasis kay uyarispa ñapis sunquy t'un nimun. Chantapis kay t'ukusqay wajina yachayta munani, ima niy munanchus, chanta ñawiniyapis waqarin, mana yachanichu imaraykuchus kunan uyarinallapuni. やがて女は静かに眠るのでしょう。 Armónica. また一つ女の方が偉く思えてきた。また一つ男のずるさが見えてきた。俺は男、泣き通すなんてできないよ。 No sé si es una historia de amor o una historia de algo que pasó, no lo sé, pero se siente melancolía, nostalgia, tristeza, no lo sé. Ahí ustedes no sé qué sienten, pero eso es lo que siento. Y aquí, mira, mi ojito, y empezamos a limpiarnos los ojos de adentro pa' afuera, como digo yo. Noqa nini llaqtamasis kay uyarinkichis, mana yachanichu munakuymantachus, imaychus ichapis llaqtanpi karqa uj hatun llakiy, mana yachanichu ichapis chayta takimusan. Ñapis sunquy yuyarinman hina uj runata wak suyupi kanman hina, chantapis kay ñawiniyapis waqarimusan, mayllakusanmanpis kay ukhumanta hawaman, kunan uyarina. 今夜も酒を煽って眠ってしまうのさ。俺は男、涙は見せられないもの。飲んで飲んで飲まれて飲んで飲んで飲みつぶれて眠るまで飲んで。 Ya recordé. Parece que los Kjarkas, el grupo folclórico de mi país, los Kjarkas, lo canta esta canción porque Makoto Shishida es de Japón. Es por eso que, no sé, se me hace muy conocida al mismo tiempo esta canción, pero yo no sabía que cantaban artistas japoneses. No lo sé, si a lo mejor estoy equivocado, ustedes me van a decir. Noqa nini llaqtamas yuyariniña kay takiyta maypichus uyarini kay Kjarkas kay grupo Boliviamanta takiy runas paykuna takirinku imarayku kay charangu waqachin ch'aqwakuta waqachin sumaqta chay Japonmanta Makoto Shishida, chayrayku uyarirqani pay takiy paykunata takiyta ichapis noqa t'ukurqani chay pacha Kjarkaspatachá nispa, mana kay wak takiy runas kasqa kay Japonmanta takirinku. Kunan uyarinallapuni ichapis pantasani, ichapis qankuna nimunkichisman, sut'illa kanman, kunan uyarina. やがて男はかに眠るのでしょう。 Preciosa la canción. Preciosa la canción y como siempre la ovación del público, ¿no? Aplaudir cuando son canciones que hablan de algo importante, transmite mucho. A mí me gustó escuchar en versión japonés esta canción. Espero que les haya gustado la reacción y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a escucharlo, luego vuelvan y comenten, ¿no? Así vamos a seguir interactuando y conociendo más artistas de otros países. Para mí, lo más importante es seguir descubriendo artistas que nos enseñen, que nos concienticen y al mismo tiempo aprender de todo lo que nos enseñan. Noqa nini llaqtamasi kay qhawarikunchis uyarikunchis chayman hina link kay canalman saqesaykichis qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq chayman hina qankuna imatachus sientekunkichis kutirimuytawan qhelqarimuychis chayman hina astawan takiy runasqa riqsirisun tukuy suyusmanta chayman hina yachay hap'ikusun kikillantataq qhawarisun imatachus videosninpi rikuchimuwasun chayman hina riqsikusun niyman kunan kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq.